Pulyano lamsogo kok borongni khorang tongnai jotto marete kising songno norok kwbang mano confuse wngwi tonglaio je madhyamik tei kuchung madhyamik ni result no twiwi kwbang mano ano swnglaio norok madhyamik tei kuchung madhyamik ni result khana rogo hinui hinmani YouTube rogo nungmani kubuida atirok hinui pulyano norokno ang saka Tripura Madhyamika Porshad ni phaisingtwi tabuk phano kuno atwi hai notice ongkori phaiyako madhyamik tei kuchung madhyamik ni result no twiwi norok je YouTube rogo Google logo nungmani abo bebak fake news si norok abono huitu tasadi boi abo fake news swnamwi se YouTube rogo upload khaio Jepur Tripura Madhyamika Porshad ni phaisingtwi notice ongkori phaikhe ang narokno o channel ni bisingtwi update dinai inke norok je YouTube rogo nukmani abo bebak fake news si abono norok puitota sadi hinke norok saino mankhana je norok YouTube rogo Google logo nukmani madhyamik tei kuchung madhyamik ni result hinui nongni thani kaisa request khaio norok o channel takbo kwtal wngwi tongkhe Please norok o channel no subscribe khainani mo haitebo video ang tubui phai mana twijkhe hambai jotono belai